Góðan dag og verið velkomin í námskeið í rekstrargreiningu við Háskólan í Reykjavík. Í þessum kafla eru námsmarkmiðin að þekkja fastan, breytilegan og blandaðan kostnað, að reikna út rekstravogun og hvernig hún segir til afkomu rekstrar, að setja upp rekstrareikning samkvæmt aðferð framlegðar, að reikna meðalkostnað til að jafna sveiflur í rekstri, að þekkja hámars lágmarksaðferðina til að áætla kostnaðarfall. Í rekstri mikilvægt að þekkja kostnað rekstursins og hvernig sá kostnaður hagar sér. Er kostnaðurinn fastur eða hann breytilegur? Þekking á kostnaðaruppbyggingu rekstris auðvelda stjórnendum að gera áætlanir inn í framtíðina. Fastur kostnaður háður afkastagetu framleiðslu þáttar rekstursins en óháður framleiðslu magninu. Afkastagetan ræðst af húsnæðis, tækja og vélakosti og fjölda starfsmanna. Fasti kostnaðurinn sá sami hvort sem framleiðslan mikil eða lítil. Það fastur kostnaður breytist ekki þótt framleitt magn breytist innan ákveðna marka. En hafið í huga að verð per einingu fast kostnaðar fer lækkandi með auknu magni samanber myndin hér á síðunni. Tökum dæmi. Við ætlum að halda tónleika. Hljómsveitin sem við ráðum í spilamennskuna fær ákveðna upphæð greidda til dæmis 48.000 dollara. Þessi kostnaður við hljómsveitina fastur kostnaður því hljómsveitin fær alltaf umsamda greiðslu hvort sem það fullt hús á tónleikunum eða engin mætir. En eftir því sem fleiri gestir mæta á tónleikana lækkar einingaverði hratt. Ef gestir eru 2700 einingaverði 1778. Við deilum einfaldlega fjölda gesta í kostnaðin. Ef gestir eru 3300 einingaverði 1455. Einkenni fast kostnaðar einmitt að samtalsfastur kostnaður óháðu magni en hann fer lækkandi per stykki með auknu magni. Því reiða fyrirtæki sem búa við háan fastan kostnað, til dæmis véla og tæknivætt fyrirtæki, á magnsölur. Þannig að með auknu magni lækkar framleiðslu kostnaðurinn á einingu. Dæmislíka starfsemi til dæmis lyfjafyrirtæki og bílaframleiðendur. Breytilegu kostnaður háður framleiðslu magni. Það að segja framleiðslu magn og breytilegu kostnaður hafa jákvæða fylgni. Ef framleiðslu magni eykst, þá vex breytilegu kostnaðurinn og ef framleiðslu magn dregst saman, þá minnkar breytilegu kostnaðurinn. Ef ekkert framleitt, breytilegu kostnaðurinn því engin. Eins og sést á neðri myndinni breytilegu kostnaður einingu sá sami, hann helst óbreyttur þegar framleiðslu magn breytist. Förum aftur í tónleikadæmið. Gerum nú ráð fyrir að í stað þess að greiða fast verð fyrir spilamennskuna, þá höfum við samið að greiða hljómsveitinni 16 dollara fyrir hvert selda miða. Með þessu fyrirkomulagi erum við búin að breyta föstum kostnaði í breytilegan kostnað. Kostnaður okkar eykst nú með hverjum seldum miða. Ef 2700 miðar seldir og heildarkostnaðurinn þá 43.200 og 52.800 ef 3.300 miðar seldir. Með breyting á föstum kostnaði í breytilegan kostnað höfum við einnig minnkað áhættuna. Því ef ekkert selst af miðum á tónleikana kostnaðurinn engin. Áður þurftum við alltaf að greiða fasta kostnaðin 48.000 dollara, hvort sem tónleikagestir væri margir eða fáir. Eins og flesti vita ávinningur og áhætta oftast par. Eftir því sem hagnaðarvonin meiri, áhætta meiri og öfugt. Fastur og breytilegu kostnaður einmitt dæmi þennan ávinning og áhættu. Með því að breyta föstum kostnaði í breytilegan kostnað dregið úr áhættu rekstursins en leið einnig úr hagnaðarvoninni. Ekki þar lengur að kljúfa ákveðna upphæð fast kostnaðar sem áhætta en nú fylgir kostnaðurinn sölutekjunum því samband framleiðslumagns og breytilegs kostnaðar hefur jákvæða fylgni. Breytilegu kostnaður elti tekjurnar en hann verður ekki viðskila við þær eftir ákveðnu magni náð eins og í tilfelli fast kostnaðar og því ávinningsvonin minni. Flest fyrirtæki búa við kostnað sem blanda af föstum og breytilegum kostnaði. Heildarkostnaði fyrirtækis þá fastur kostnaður að viðbættum breytilegum kostnaði. Dæmi blandaða kostnaður til dæmis mánaðarlaun sölumanns sem fastur kostnaður en sölulaunin sem hann fær greitt
fyrir árangur breytilegur kostnaður. Takið eftir því að kostnaðarfallið sker ypsilon ásinn, total cost, við upphæð fast kostnaðar. Halli kostnaðarfallsins breytilegi kostnaðurinn. Framlegð söluverð af frádregnum breytilegum kostnaði. Framlegð mikið notuð stærð í rekstrargreiningu. Hún segir til hversu mikið stendur eftir til að greiða fyrir fastan kostnað. Við getum sett rekstrareikning upp á framlegðarform, en slík framsetning eingöngu ætluð til innri nota. Það er óheimelt að nota framlegðarform rekstrareiknings við ytri reikningsskilin. Rekstravogun hlutfall fast kostnaðar af heildarkostnaði. Ef fastur kostnaður mikill, þá getur lítil jákvæð breyting og eftirspurn leitt til mikillar hækkunar og hagnaði í rekstri og öfugt. Gildi rekstravogunar fengið með því að deila hagnaði upp í framlegð. Þetta gildir segir til breytingu hagnaðar við hlutfallsbreytingu í sölu. Ef rekstravogunar gildi fjórir og sölumagn eykst 10%, þá eykst hagnaður 40%. Það 4 sinnum 10 40%. Það sama gildir ef breyting í magni neikvæð. Ef sölumagn dregst saman 2%, minnkar hagnaður 8%. Gildi rekstravogunar segir líka til áhættu rekstursins eða vörunar. Vara A sem hefur rekstravogun upp á 4 áhættu meiri en vara B sem hefur rekstravogun 2. Áhætta kemur fram í hærri hlutfallslegum föstum kostnaði við vöru A en vöru B. Í rekstri gagnlegt að þekka hvernig kostnaður hægða sér. Með því að flokka kostnað í fastan og breytilegan kostnað má draga fram mikilvæga stærð sem heitir framlegð. Rekstrareikning til innri nota má setja upp með þessum hætti og kallast rekstrareikningur á framlegðarformi. Framlegðin verður að standa undir föstu kostnaði svo að reksturinn skili jákvæðri afkomu. Eftir því sem framlegð af sölu meiri auðveldar að ná upp í fasta kostnað. Þá gildir það líka að með minni framlegð erfiðara að skila hagnaði í rekstrinum. Framlegð jafna sett fram í prósentum. Því hærri prósenta, því meiri framlegð. Í rekstragreiningu notum við oft meðaltöl til að jafna sveiflur. Tökum sem dæmi aðila sem rekur kvikmyndahús. Bíóið greiðir $4,000 á mánuði fyrir sýningarétt á kvikmynd sem þá fastur kostnaður og $1 til viðbótar fyrir hvert seldan bíómiða sem þá breytilegu kostnaður kvikmyndahúsins. Eins og sést í töflunni fjöldi gesta mjög breytilegur, allt frá 600 gestum í febrúar til 5.000 gesta í september. Til að rekna rekstrakostnaðin og í framhaldinu miðaverð ætti að taka saman heildarfjölda gesta árinu, 40.000 manns og deila gestafjöldanum í heildarfastan kostnað sem $4,000 sinni 12 mánuðir. Þá fæst út meðalfastu kostnaðar per gest $1,2. Að við bættum breytilega kostnaðin upp á $1 heildarkostnaðar per gest $2,2. Ef álagningin $3 per miða söluverð bíómiðas $5,2. Það augljóst eða ef að rekstrakostnaður per mánuð reiknaður út og álagningin bætt ofan á það kostnaðverð, verður söluverð bíómiðas breytilegt eftir mánuðum. Það verður þó hæst í febrúar en lægst í september þegar flestir gestir mæta. Sveiflýri verði verður væntalega ekki til að auka aðsó. Hvað þó í febrúar eða miðaverðið væri þá mun hærra en aðra mánuði ársins. Því notum við eins og áður segir meðaltöl til að jafna sveiflur. Í flóknum rekstri eins og til dæmis í flugrekstri það hægra sagt en gert að flokka allan kostnað í fastan og breytilegan kostnað. Til að bæta úr þessu geta fyrirtæki beitt reiknaðaðförun til að nálgast kostnaðarfall sitt. Ein þessar aðferða kallast hámars-lámarsaðferðin eða high-low method. Aðferðin einföld sem kostur, en ókosturinn að hún ekki alveg nákvæm. Tökum sem dæmi og munið að við ætlum að finna kostnaðarfall þar sem heildarkostnaður jafn og fastur kostnaður plus breytilegur. Á þessari mynd sjáum við töflu þar sem framkemur sölumagn og heildarkostnaður einu ári. Samkvæmt aðferðinni byrjum við að velja hámars- og lágmarsgildin úr töflunni. Við veljum gildin út frá óháðu breytunni. Hér óháða breytan sölumagnið, það seldar einingar.
Því sölumagnið hefur áhrif á heildarkostnaðin sem þá háða breytan. Hæsta gildi í desember 34.000 stykki og lægsta gildi í maí 10.000 stykki. Við þetta magn er kostnaður í desember 540.000 og í maí er kostnaðurinn 180.000. Næsta sem við gerum að reikna breytilegan kostnað per einingu. Breytilegi kostnaðurinn hallatala kostnaðarfallsins. Breyting á verðmætum upp á $360,000 er deilt með breytingu í magni upp á 24.000 stykki sem mismunur 34.000 og 10.000. 360.000 voru mismunur 540.000 og 180.000. Þá fáum við út að breytilegi kostnaðurinn $15 per stykkið. Þá að finna fasta kostnaðin. Við setjum upp jöfnu heildarkostnaðarfallsins og notum annarkvort hámarksgildin eða lágmarksgildin ásamt breytilega kostnaðin sem við vorum að rekna út. Ef við notum hámarksgildin, þá lítur jafna þannig út að heildarkostnaður upp að 540.000 er jafn breytilegu kostnaður sem $15 per stykki sinnum 34.000 stykki plus óþekkti fasti kostnaðurinn. Við leysum síðan jöfnuna fyrir eina óþekkta stærð sem fasti kostnaðurinn og fáum út að hann $30,000. Með þessu einföldu reikningum höfum við fundið út fastan og breytilegan kostnað og getum skrifað upp kostnaðarfall fyrir reksturinn sem þá heildarkostnaður jafnt og fastur kostnaður upp á $30,000 plus breytilegu kostnaður upp á $15 per stykki. Með þessu kostnaðarfalli getum við áætlað kostnað reksturinsins fyrir mismunandi magn. Að sjálfsögðu hefði niðurstaðan verið svo sama hefðu við notað lágmarksgildin við útreikningana. Í þessu dæmi eigum við að segja til hvort kostnaður sé fastur, breytilegur eða blandaður. Í lið A erum breytilega kostnaður að ræða. Það sést best á því að kostnaður per einingu alltaf svo sami óháð magni samanber mynd sem fór yfir hér að framan. Kostnaður verð seldra vara, KSVAF, hér einnig dæmi breytilegan kostnað. Með því að deila magninu í verðmætin sést að verð per stykki alltaf $80. Í sélinum fasta kostnaðar að ræða. Verð per stykki lækkar með auknum magni sem einmitt einkenni fast kostnaðar. Eftir því sem meira magn dreifist á fasta kostnað, lækka kostnaðar per einingu og nú vísa ég aftur í mynd sem farið var í hér að framan. Samtals rafmagn og hiti í lið G og launakostnaður í lið J dæmi blandaðan kostnað, kostnaðurinn, samastendur á föstum og breytilegum kostnaði. Í dæmi E2-13B á að reikna rekstrarvogun og segja til breytingu og hagnaði miða við að sala aukist inn 10%. Rekstrarvogunin 24, en hún fæst með því að deila hagnaðinum $2,000 upp í framleiðina sem 48.000. Ef söluaukningin 10%, má gera ráð fyrir hagnaðurinn aukist 240%, það 24 sinni 10 við margföldun sem sagt rekstrarvogunar gildið með breytingu í sölu. Samkvæmt þessu mun þá hagnaðurinn fara úr $2,000 í $6,800. Þetta getur þið sannreint með því að stækka tölurnar hér í rekstrarreikningnum 10%, það sölutekjurnar og breytilakostnaðinn. Fasti kostnaðurinn samtals að upp að $46,000, helst hins var óbreyttur, þrátt fyrir aukna sölu enda það hans eðli, fasti kostnaðurinn óháður magninu. Ég vona að þið hafa haft gagn að þessari samantekt, gangi ykkur vel.